Здравствуйте! Сегодня один из дней юбилейной недели Нарского профессионального центра, и музыканты из фонда «Пилилиль» Сигрид Кульман-Мартин, Андреас Ленд и Ирина Захаренкова приготовили для вас музыкальный подарок. Всем нам большие такие хорошие желания, ведь наша школа это 15 лет, так как объединили 4 школы в Нарве, но не так часто мы думаем об этом, что 300 лет назад в этом же территории была первая школа технического образования в Эстонии. Navigatsiooni kool, школа навигации. Niisiis, väga head kontsertelamust, kes seal taga seisavad, siis vastu on veel mõned kohad, tulge siiapoole ja annan sõnajärje muusikutele. Tere kõigile! Meil on hea meel olla juba mitmendat korda siin Narva Kutseõppekeskuses ja minu nimi on Sigrid Kuulman, ma olen viiuldaja. Minuga koos on siin Irina Zaharenkova, pianist. Ja Andreas Lend, kes mängib tšellot. Me esitame teile täna väikese läbilõike klassikalisest muusikast ja meil on kavas niisugused heliloojad nagu Joseph Haydn, Carl Philipp Emanuel Bach ja Antonin Dvorak.
aitäh, sellega on meie väike kontsert lõppenud. Soovime Narva Kutsekeskusele palju õnne.